Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। မင်္ဂလာပါရှင်။ Khumila News ကနေကြိုဆိုပါတယ်။ ဒီကနေ့မှာတော့ ခမီမြို့အပါအဝင် ရခိုင်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ တိုင်းရင်းသားတွေ လွတ်လပ်မှုနဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးကို ကာကွယ်ဖို့ ရည်ရွယ်တယ်လို့ ARSA ပြောတဲ့သတင်းကို တင်ဆက်ပေးမှာပါ။ ရိုဟင်ဂျာ ကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA က လေဆိုကေ ကုလားတီသေလို့ သေစာတစ်မျိုး၊ စိုက်ခွီတီသေလို့ သေစာတစ်မျိုး။ ကုလားတီသေလို့ သေစာတစ်မျိုး၊ စိုက်တာသေလို့ သေစာတစ်မျိုး။ လုပ်ဖို့အချိန်လာနေပြီ။ ဝေး ပါမကောင်၊ မင်းတို့လုပ်ဖို့အချိန်လာနေပြီ။ မင်းတို့သေသွားလို့အချိန်လာနေပြီ။ ဘယ်ကိုသွားမှာလဲ နေရာမရှိ။ ဦးနှောက်တိ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam dile, to añára moto aigí goi, alhamdulillah, añára moto aigí goi. Te onorare kessú hotá hoiyum buli acá gorí, aijja óilde 30 tarík, 10 mac, 2025. Onorar moto, añárar moto aijja arekkán kúcir hóbor loi aiccí, binna fath uggwá hoiyé onorare kúcir hóbor. Ratiyar fathor mazé ódde, onorare kessú kúci lage de, ferecani lage de, héndilla kessú hóbor onorare hoiyum buli acá gorí. Ar kessú failleyó online or mazé héndilla sudda hoito dalal tabbor boin odune social media mazé kessú hotá hoté, inore kessú zuab diyum buli acá gorí. Hás gorí ere onora zedún báiyain asó, hámica fúno de murubbi ókkol onora diyan sáte fúniyo, yián to Komila Media hoódde híbattú kessú hotá tuli diyé. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye zibá niki 26 tarík ma BGB tullé, ibár babote tuáñrare fúnai de, hínor babote kessú hotá no hoiya hoiyum incállah. Te añárattú hoó forer Bangladecor mediattú Bangla hotá te Ingilic hotá mazé binna tuáñrare kessú hotá buzái di, yala Bormi zubanor mazé zar gune zar koume tare hoódde inor kessú hotá onorare hoiyum buli acá gorí. Ar ekkán báiyo, ar uggwá Mogor Hanki, Hanki maiya ba hole ho, mani Fama hole ho, héndilla uggwá maiya, Mogor maiya hore bari gori zuab diya giyé. Inor kessú onorare tuli diyum buli acá gorí. Cúruttu tuáñra bari bari ekkán gori fúni faijjó. Toi añí e hotá inore tuli dóri kessú hotá tuli diyum buli acá. Ar Bangladecor mazé aijjó beci Mog bagir dalal sudda hoito bolbola beci ói giyé de, beci ói zargói de, inor babote faille kessú hotá hoiyum. Uggwá Bangladecor murubbi sábe bari gori 2 minit hánik hotá hoiyé. Hotá gán añí tuáñrare tuli diyum. Báiyain, añára sóke zin deki, in onorare hoibolla saidde. Tóile ere kessú maincóttu bandore aitta kela hái hon ói giyé goi. Nam no dóri bafdadar keén keén gorá hottó, héndilla gorí ere hoitó saádde héndilla kessú maincóre zuab dim buli ere acá gorí. Báñsura duwa sairgwá hátiyar loi ere bóle, dectún faragun zali di bóle, manúic mari bóle, hén hoi ere gan banai ere, kessú hotá hoódde manúic inore kessú hotá hoiyum buli ere acá gorí. Te cúkuriya, añí hotá cúru gorí bóle, hotá lamba no gorí. Hoile cúrur mazé yián to onora cúruttu fúni faijjó, Komila Media hoódde ibá, ar mottá ekkán gorí fúno, bari gorí ere. မင်္ဂလာပါရှင်။ Khumila News ကနေကြိုဆိုပါတယ်။ ဒီကနေ့မှာတော့ ခမီမြို့အပါအဝင် ရခိုင်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ တိုင်းရင်းသားတွေ လွတ်လပ်မှုနဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးကို ကာကွယ်ဖို့ ရည်ရွယ်တယ်လို့ ARSA ပြောတဲ့သတင်းကို တင်ဆက်ပေးမှာပါ။ Ibá hoile cúrur mazé hoitó saádde, Arkanor mazé héndilla kagoi goríbolla, héndilla koum, Rohingya zati ek zatoré no, hás gorí beci zat asé, héçe añctó no zat asé, ziíne niki tarálloi maramari gorér, hétararé no, ar kessú fesu asé de, hétarallá buli ore cánti dibolla, hétararé kagoi goríbolla, Arakan Rohingya Salvation Army hoódde hín, te hítara kessú hotá hoiyé, hon tarikot hoiyé, ki hoódde sai. ရိုဟင်ဂျာ ကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA က ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်းမှာ နေထိုင်တဲ့ ခမီ၊ ရိုဟင်ဂျာ၊ ရခိုင်မျို၊ ဒိုင်းနက်၊ မရမာ၊ သက်နဲ့ ဟိန္ဒူ စတဲ့ လူမျိုးတွေအတွက် လွတ်လပ်မှု၊ တရားမျှတမှုနဲ့ ငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင် Héçe ziín niki Arkanor mazé, ziín niki asóli nosóli koum asé, Hindu óite, Daina Lomi óite, Maramogi óite, zedolla Maramogi asé diya. Hétararé beggúnoré kafi goríbolla, hítarallá, hítarallá bóli aré ki gorédde? Mog bagir loi zuddó goríbolla, lorai goríbolla laimmé de cánti dibolla. Otodin foijjonto hátarat no támibo, zetodin niki e Bangladecóttu, Nepalottú, Sri Lankattú, Indiattú, ziín niki Bangla riki ziín aiccé, iínore fura feli no fare, niyai zetukkún asé, hétukkún hétara koumolla fait goríbo, héndilla hoódde Bormar midiyattú, íba yó Mogor midiyattú lage, hotá tán lage, íba Bormar hotá hoó lage, héndilla kiyá lage. Hotá buzí faijjó né, bade, amar to kana kiri ki hoito sóto sai. ရဲ့ အပါအဝင် ကြီးနယ်ဥစ္စာတွေကို ကာကွယ်ဖို့ ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ သူတို့အဖွဲ့အစည်းကို ဖွဲ့စည်းတာဖြစ်တယ်လို့ အောက်တိုဘာ 26 ရက်နေ့က ပြောဆိုထားပါတယ်။ Hotá yián hoóñtte hoiyé de héen goijjé gile, e macór 26 tarikor mazé duniyaiye zana fán gorí Borma hotát Ingilic hotár mazé ciña gorí diyé de héen hóbor faiyóre koumor hítarar koumore beggúnore zana der héen goddé. Buzí faijjó né ze, bade ekkán ar ki hoóde sóde sai, lamba gorí fúnai ar bái, ine midiya tulí zibba. ရိုဟင်ဂျာကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA နဲ့ အာရက္ခတပ်တော် AA တို့ တိုက်ပွဲတွေ မကြာခဏ ဖြစ်ပွားနေပေမဲ့လည်း AA ထုတ်ပြန်တဲ့ သတင်းတွေမှာ တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေ မဟုတ်ဘဲ အရပ်သားပြည်သူတွေသာ ကျဆုံးပြီး Ai, hotá lamba gorí no fúnai, yala tuáñrare, yala bái ki hoito sóde cúndor gorí buzái di. Ziyán niki 26 tarikor mazé VDP tulle, yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army ye condemn gorí félaiye, saf gorí inkar gorí diyé de ki, ziín niki Mog bagiye Mondur uttore, Mondur doine, Rasidongot, Busidongot, Aiyasa, Pesu marer buli hoi social media mazé zedún hotá hoiye, iín ekkán uddá hók hotá no. Beggún misá hotá, ítara jhut mut gorédde, ítara añára honikka héndilla Pesure maijjé de nái, honó héndilla enice maijjé de maijjé de nái. Honó uggwá maincóre héçe zaiyóre añára dóriyóre lunari loi de nái. Mog bagiye hoóde héndilla online or mazé maincóre marer, nái sai gorer, zulum gorer héndilla, murung ókkol dóri loi zar goi, dóri loi zar murung ókkolore rape gorer héen hoiyóre Mog bagiye tulé de iín. Arakan Rohingya Salvation Army ye héndilla zaiyóre fara gani aiccé de héndilla fara ókkolor mazé héndilla maincóttu héndilla maramari ókkole hítarare hóbor hoiye héen goró. Añáráre ARSA ye honó hotá kessú no goré, añáráre Mog bagiye goijjé de, Mog bagiye medin goijjé de, Mog bagiye medin gorí añára táki no fari, añárar koum Murung, Hindu, Daina, Lumio, hín Bangladecor mazé refugee óiye hoóde héndilla kessú tarare hóbor hoiye buli, hóbor hoiye de hé mozin, Arakan Rohingya Salvation Armyr hotá hoó mozin héntu hotá loiyóre, ibá fura koumore héndilla zanai dedde. Ibá aró hoitó saádde, honó hotár mazé, ibá hotá lamba, yá bari no, hotá gura, adá gontháttu beci asé, añí goli ore saiyí. Yá haçi loiyóre, añárar Rohingya báiye haçi loiyóre tuli diyé de. Tóile héndilla ziín niki Bangladecóttu héndilla sur gorí aiccé de Mog ziín asé, iín honó hotár mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde iín Arakanor mazé tákite no dibo de yián tará 26 tarikor mazé ekkuare duniyare ciña gorí diyé. Tará koumolla, zatilla cánti faibolla, cánti dibolla, tará loi loi mugor héen hoiyóre, baade azadi loibolla, cánti anibolla, Arakan Rohingya Salvation Army ye, PB sasa 26 tarikor mazé ciña gorí diyé, híbaye héen hoódde. Onora buzí faijjó ólla. Bibinno thaimor mazé fúinno tuáñra Bangladecór senar fodán ókkole ki hoiyé de fúinno. Añárar demagor mazé nái de, añárar gumar nái de, héndilla mal saman ókkol, hátiyar ókkol, Arakan Rohingya Salvation Army ttu añára deikki, añára beci taajub mikká moiyi héen hoódde. Hotá buzí faijjó né onora? Yá hone hoódde, Moge hoódde. Fani ekkán faiyó, hotá bari bari gorí hoi, hotá lamba ói zaibo de tolla. Onora eddúr óile buzí faijjó. Ankorib Mog bagir cómo Dhaka aiyé goi, Bormar militarir hotá hoó mozin, baade añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr hórkot gorá óiyore, baade Mog bagi fara eri, fara eri, dár goijjé héndilla Arkanottu hóbor ókkol diyan tinnan farattu, ehón Mondu Busidongottu Mog bagi ziín niki baár gole hétarar family ókkol asé, hétara, ítarar baf mare hétara regana goijjé, baf bái boin decóttu lori zaibolla, ítara hókum gorer, tuáñra héntu neeli zogói, óde eçé Bangali ókkole óde beci losca gorer. Tuáñra zan hára no fariba, héen hoi fara eri zargói de, héndilla hóbor kessú Arkanor bútottu hoódde hé mozin onorare icára gorí diya zar. Fán yián eddúr óile buzí faijjó, ar uggwá, ar ekkán dusára fáñr mazé tuáñrare uggwá háñki maiyafua, Mogor uggwá háñki maiyafuar hotá hoiyum hoiyé de, háñki maiyafuare Hotá kessú hoiyé, hotá híinor añí zeddúr fari eddúr zuwab debolla, yí Allar Rosul buli hoiyé de. Kiyólla kola kola goille añáttu gom no lage, duk lage, añára hono kola no. Añára original Rohingya, añára Bormar decor. Te yíanor babote añí Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain zedún añárar commander chief lóti asó, hókolla babote nizor maa boinor zanor bodola zan dibolla giyé de báiyain ókkol, onoráre lamar faáñr mazé kessú hotá, hotá skip gorí no fúniyo, gura fúniyo, onora fúni bade tará oinno maijjé no fúnileyó Arakan Rohingya Salvation Army ye cúndor gorí fúniyo, lamar faáñr mazé kessú hotá, mane moijjá de kessú añí zuwab di, yían ekkán gorí age tani aró lo, fúni lo, toi baade, incállah, onora baade gorí faribi. Thík asé, entu só añí cúru gorí. Tali zoba, tali zoba, myo mrang ai mrang. Tali zoba, tali zoba, tali zoba, Jafar Saleh we, hey, Jafar Saleh, Pamace, ha, Praze? Kong city ga do kha takhu koi le akri mala. Rakhai lumyo ti bawa ga le tong le. Salau thi akri so ha le so ge. Kala ti thelo thisa tamyo. Sai khui ti thelo thisa tamyo. Kala ti thelo thisa tamyo. Saita thelo thisa tamyo. Lu bowa cin lanibi. Wé, Pama gom, miro lu bowa cin lanibi, miro siwa lowa cin lanibi. Bego to mane neramici. Unoti, minge lu Pama gom, kola, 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 kola kora mo tila wé, eh? Tila, wé, Pama gom. Wé, khui doron sa Pama gom. Paci, Pama gom. Maro ape cila, ko cila, ko ape ko kulu. Minge lu Pama gom. Kola, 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 miro ace maci bola. Betu ko kora kola. Hindu lumyo ko kola kore. Indro Rohingya Muslim name ko. Minge lu Pama gom. Miro ace maci bola. Miro ape ga nangela. Miro amme ga paula ra nange, Arkan nangela, Rekan nangela. Me maro bemani re, mile manila. Lalai, se ma lalai. Kala betule, Rekan be deki, deki betule. Se bimino. Wé magi. Pajabe. Kala go. Bawa tema. Komchere. Pajede imbai na wame. Hu jabale. Kona wabilo. Proso. Minge lu magi. Thali coba, thali coba, thali coba. Magi prosa wé. Pama prosa la. Wé, moro tuna kuene tura online pe ma pe, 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 Bangali, Bangali, Bangali. Mara suda Pama suda mati. Minge lu magi. Wé, coba malane no? Sono makata in no ne le galato. Magi ókkol re inre makata, makata inde suda ma hata to. Paya mati, ba mati. Hori bhai, zeddúr faijjí eddúr di teli di, alhamdulillah, cúkuriya. Baade ariyo, onora fúne di tara nize mari loiba diri. Illa howa boro do. Itara fúne ha, añára Rohingyar mediar hóbor ekkán to bar no din tara beggún fúne nara hoi bari. Sei din sek guri bare, ha, ha, fúne. Cúkuriya, eddúr óile yián buzí faijjó. Toi lamar faáñr zaiyóre ekkán gorí aró hotá hoiyúm, ar babote, Arakan Rohingya Salvation Armyr babote. Kessú kessú murubbi ókkole añáráre icára diyé, añára direct faisala no. Te faisala no hísabe onoráre kessú hotá, añárar hókkor báiyaindóre, añárar nizor híro ókkolóre kessú añí icára dim buli acá gorír. Hás gorí óre onorá cúruttu lóti last foijjonto fúniyo bidi bidi. Añárattú ehón age accíl de dil híyan loiyóre ehón Rohingya age de age lóti dil laátti. Maincóttu kessú dilor mazé confuse ói giyói. Rohingya zati añárar Háfez Ataullah sáb dóri feli baade Eri kessú social media mazé beca beci corom lage, buzzíle, enne kessú manúic asé. Yar taráttu asé, añçta gala háiye fán bandore, bandore añçta gala háiye fán, egi fet furi giyói. Ar baáre zai no farer, buijjó né? Tuáñra iín gorónor zoriya beca maincór, beca beci maincóttu gal arer de héndilla asé. Te héndilla uggwá maincór hotá, kessú hotá hoiyum. Hotá de lamba ói zaibo bála. Yián to Bangladecór murubbi sáb hoiyé kessú hotá hoi, iín no farile añí next video mazé bóle hotá lamba ói zaibo. Tóile yián to añí age dase yián ekkán age hoi feli, hoi feli baade Arakan Rohingya Salvation Army bái endore murubbi ókkolore, añára hero ókkolore bari gorí 2 minit añí hotá hoiyum, lamba to hámaká buli. Ze bái share goriba, bái añí endore hoi diba hámaká yián gura buli buli. Yala zettór mazé, eçé zettór mazé, sisti gori giyé, Arakan Rohingya Salvation Army zettór mazé, buma nonai de héndilla, hátiyar ókkol hédun, fous ókkol loiyóre zettór mazé, Arakanor bútore, direct tara liyóre, speaker diyóre, mic diyóre zettór mazé, video ókkol release goijjé. Eçé kessú tabboi zonomor fuain din asé, hétara gan gai gai hoódde, hoódde duwa sairgua báñti yar loiyóre, hoódde decán barbad diyé, hoóre ganot dóilla gorí banaiyóre, tec marer. Tara hoódde. Tui hotá hín hoódde hélaikka marer no, tore beci ana bul ure no. Social media ma hotá hoós, hotá hísab gorí gorí hobi. Tor nam no dórir. Akol bon manúic óile tui dóri faribi. Yar age hotá hoóli tui, Háfez Ataulláre. Ar decór báca uggwá aiyóre eçé giros kualar héng hoóli diba tui hoóli di. Añí action or mazé toré mani aijjó hé durud de ki gorí diya. Ana bul ure no. Toré añí ana gorí. Toi baade toré kessú hotá hoi añí. Tui aijjó uggwá ar zonor gour. Añára toddói fuaindóre omoroni gaddara didi beci asé. Hotá buzí fari, buzí fari mane ki hoitó de tui duwa sairgua hátiyar ba pistol loiyóre Arkanor Rohingya gunore mari félaiye, tor ma nek ókkole handor loi di goni sa, hísab gorí sa. Óra duniyar mon to ero saf sutura gora ke sokal ora korar moto. Tuáñra en adana maincór fuain kella, biyakkolor fuain kella tuáñra. Tuáñrar baf maye tuáñrare ki foto ganor mazé bada maicca kunti kuñre kuñre zobon dibo mare uçai ni? Hotá ki hoiyé de tui? Ki hoiyé de? Ei, óra bandor siya, ki hoiyé de? Har bada ki hoiyé de? Tui yar age motta Háfez Ataulláre hoili. Ya ki hoiyé de? Há? Ei, bolod goru, toré hoóidde óra. Ki hoiyé de? Duwa sairgua báñgi sura pistol loiyóre, decán barbad diyé, manúic mari félaiye. Hí hoóidde de, Mogor funda fuain ókkol, Mog loiyóre gúm zaiyóre tuáñrare fuçai de, tolla tuáñrattú aijjó hotá hín niyóle de. Tabbor fuain tuáñrare tabboi zobon di fuçai de. Gairot no lage, corom no lage. Neka sara, neka sara rastat zonomor fuain. Hotá gorar zonomor fuain. Corom no lage? Kutta kuñror bada maicca, kutti kuñror sóbok ókkol, enga lage. Hé? Horo hoyekdin bábi za, aijja toré cúndor gorí izzot, lozzot goríyore hotá hoór. Gal iyanottu hotá niyalaite hísab gorí gorí niyalabi. Toré zuab dibolla manúic nai buli aijjó ni? Toré hoóidde óra toddói maincóre añára gastara diye hoóidde óra. Buzíle siyan hotá. Ar eçáre buzíle seçé maa boin de fún de toré hotá hín hoói faridde. Noóile toré hotá hín añí hoitam. Tui noóile añár farar maincóttu fusár loice añí ki goijjí de farar mazé. Gom ói giyói goi. Allaye hedayet diyé de gom ói giyói goi. Hedayet hoddin Allar átot. Honikka tuáñrar átot no, rizuk hayat moot ín Allar átot. Hotá buzí faijjó né? Añára zeto dhoilla manúic asé, abed loi dóriyóre, ziín niki ekka zalem, zulum gora asé, hétar loi milli añára. Buzó né? Fattar asé no goris, online or mazé, izzotore falastin no goris, izzotore nilam no dis. Hotá fei no? Allo, masa. Ki hoiyé de tui? Tar maa neka ókkole ki hoó, ki hoiyé sa? Bormar media ttu, Bormar military, Facebook ókkole ki hoiyé sa? Ki fún sana ora? Ki sokor mazé sonu mara do niki tora? Hé? Sonu mara do? Tuáñrar tiañ di di, tuáñrar foicá hái hái re, tuáñrar bafor din na keriya hái, tuáñrar mar din na keriya hái, Arkan Rohingya Salvation Army ore Arkan loi lorai goródde, fight goródde, morodde, morodde, inor dimma hono re gora, gadar ba gada, hotá hotá boli de, hé? Todde rasta ghátor hotá zonomor fúañi. Fatta no dine gorí kere online mazé aire. Isab gorí gorí hobi hotá. Buijjó né? Azan sára maincór fúañi de tola hotá hotá iye. Ya, Arkanor mazé, Arkan Rohingya Salvation ere funda fuain, ítara funda fuain niki, Rohingya funda fuain niki? Há? Ítara beri fuain no sai, ítara zan dibolla, ore mal dibolla, ham goródde, ore sudanir fuain, tuder bada maicca kumro sokol, engla ro. Tuáñra to tuáñra tiañ no magar no de. Añára hái no fari, tuáñra to tiañ de, no hon no de, Arkan Rohingya Salvation Army no hon no de. To tuáñra to golla kumro tarudo. Ki mane ki? Há? Ze tiañ de, ze giya gore, tar hotá, tarar hotá, tara hoibo, tuáñrar hotá, tuáñra hoibo, tuáñra boddure fún dile dogoi, giyare fún dile dogoi, tare fún diba fún dogoi na. Ita hole tuáñra ki senga, ki mira basaile? Lo samiyo. Hare hoi diya tuáñra dorala. Beça hoile online mazé badiya rois. Edde héçan tákile badiya rois. Añára zodi buziyóre, tuáñra zodi honódin hotá hotá hoiyé de dekíle, e tor ma tui dura dhoóñr dura, alsa óte zuan de de bolo tor boyan kois. Fatta adine gore, zattú ziyán gom lage, yían gorboi. Tor ma ne gore, boin ne gore, gom lage, boin ne gore, gom gorboi. Tor ma ne gore gom lage, ma ne gore gom gorboi. Mogor boda zuwa hoile, mogor boda zuwa goi. Hín le añára le masaibo. Añárattú ziyán gora gore, añára Arkanor bútore gorí de. Añára bar gula zaire gak goijjé no to, añára hín bar gula zaire gak goijjé no to. Arkanor bútore gak goijjé. Tuáñra honde bar gula gak goijjé ore. Kuñror de gak bar gula gak goijjé. Corom gula nai ore, tuáñrattú haya corom gula nai ore. Arkanor mazé Moge de military gar ore, Mog bagi sair fañs, zoggo maiya mare 50 zone rape gori di, fura giye, ere tin zone bagi giye le, bare, ere de, gan maro dora. Dek dori januar, ere suwa dile otto bi. Fattara din ore, ere online mazé ere. Ora duniyar mazé ora arasar foto bisi bedi bisi ora háite háite kun maite maite ora lal gori félaiye ora. Sudanir fuain okkol. Yar last ot to ora tiañ háite no fare ora ulta sulta hata hoy ora duniyar moto ora. Ere giya saf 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 surai te hente na. Há? Yar ar uggwá yián to Bangladeshot to ya. Azan sára maincór fua, añárar eçé Malaysia táke de añárar, Doctor Kudus sáre attack goródde uggwá deikkám añí. Kuñtti kuñrossá bada maicca, kuñtti kuñrossá zon thík sára maincór fua óro. Ei, bada maicca nisso, engla goró. Há? Bolod gorur mone goró, bar gole bidec zai foille óro, uitar gal diba, uitare attack goriba, honikka zodi baijje ile mottor, añáre baijje, añáre maitto sára, añáre mari óro ba, fura bidec sára gori óro, king goriba goi, bar gole zai foille óro, nizor komor besa gori, bidec zai foille, resettlement oi foille, ar zonor komore, holla haçi óre, resettlement oi foille, Toddir funda fuaindor fuain, toddir mok sudar fuain ekko. Isab gori gori hois hotá. Toddir lal fuain horiya. Báiyain murubbi ókkol buijjó no. Ein hotá uçíle ekkán ekkán hotá zodi tullí de hoile goñça gonta gonta no furaibo. Buijjó né? Rohingya inor hásel dekíle Bangladecor kemfor mazé sóna parliament banibóre, meeting goríbóre, óre zedún sila nai, Borma zai criminal zedún ham asé beggún haçe aijjó no fura. Dinottú dine bari zargói. Só tuáñra añára misá hotá hoile, hát diso, hát diso laf faiba. Agor, aijjó Mogor funda fuain óile hon no, hon no, hon no, aró beci ói diya. Itara Mogor funda fuain óile, itara aibbo óile Mogor funda fuain óde na, aibbo ói Mogore gaa dibe, Mogore fundu óide, indare Mogor funda fuain óde. Tora aibbo lagar ói na, aibbo hotá ni, e funda fuain óde. Buijjó né? E fela de ói age, Arkan loi to no óile, Mogor boda dibe fela de ói. Añár hotá hoilde tui bála gorí no hoile burai no gor. Tottú gom no lager né, tui ítar video no sa, ítar clip no fún, ítar hotá no fún, tei de bála. Tor ham man tui gor goi. Tui bera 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 tuáñra tek maro de, attack goro de ki, be ki, tuáñra ki Rohingyar giyani ki president niki? Há? Cúndor gorí dóri óre Omor gaddara dile buzí faribi. Cúkuriya, dóri buzí faribi. Yá kessú bari gorí 2 minit hoiyum de hotá beci no hoiyum. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army. Bái, tuáñra beggún fúinno murubbi ókkol. Eçé kessú beci dami dami maincé beci hók olla nizor tuáñralla zan foran asé de héndilla kessú maincór loi añára uggwá meeting goijjí. Meeting goijjí de ki en goijjí gile, onorare yián hoó, añára oinno dusara meeting no, ar uggwá tonzim banaibolla no, ar uggwá party banaibolla no, tuáñrare attack goríbolla no, ekkán hotá zana dibolla, onorare hoibolla sai. Toi onorattú zodi añárar torot demak beci, onora héçe asé de akol demak beci asé de tolla, onora héçe aijja Mog loi military loi fight gorí faro de. Toi añárattú añára sóge ziyán dekír, híyan onorare hoito saidde. Ehón añára Arkanor mazé dec kobza goittó uiththé mani, añára dec kobza goríbolla uiththé de no. Tuáñra nize yó hoó, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain de murubbi ókkol onora beggúne hoó. Añára nizor hók olla loridde. Añára yar age yó dec no magi, yar yó dec no magi. Añára Bormar bútore zedún manúic cánti gorí sole, héndilla gorí cánti, den tuwa kuáre hoó de añára magidde. Añáráre oinne tappá sóiya gorí añáráre zulum gorédde hín no goríbolla añárattú hátiyar dóra foijjé de. No? Te yiánor babot añí onoráre bari gorí hotá sual diyum, yián zodi onorattú báfi sinti, onorattú gom lagile goríba, gom no lagile no goríba, añárattú ziyán hók asé onoráre hoibar, onorattú añáráre ziyán hoibar hók asé, yián añára onoráre zana dibolla sair. Hár ekzone fúniba, hár commander, hár murubbi ókkol, ARSA support gorédde hétara beggúne fúniba hotá yián. Te ki hoitó saidde? Añára hoiyar, hás gorí añí onorattú question gorídde, añí cóñço manúic. Eçé social media mazé ARSA re zane dile muhábbot gorór héen goittó foila cúrur mazé manúic tuále añáre saiyó. Zubane hoiddé no, dilor bútottu niyalairé hoiddé. Te añáttu tuáñrar zodi honó uggwá maincé zodi ekkinissá hotá hoilé uddá añárar gaar mazé direct keñça goittó gorí bái zabi. Are, Arakan Rohingya Salvation Army re. No? Social media mazé añí channel kúlile lodi, honíkkare uziyóre, honíkkare hoijja dide, honíkkare hotá hoide, héndilla hotá video añáre dahá de. Tuáñra hoiba, añára zuwab dim. Tuáñra hoiba, añára zuwab dim. Añára sairé dekkún to. Añárar bútore yó to gal lo asé to. Buijjó na? Te hétolla onoráre hoitó saidde añára hoiyar, añára Borma. Gora gorí ekkán border dagottu rakíyo. Ki hoitó saidde? Gora gorí ekkán Bormar alleng hoó de yián rakíyo. Kiyá tuáñra duniyattú hári faro na. Hotáttu hári faro na. Hotá buzí faijjó na? Tóile ehón tará bout zone bout dhilla báfer. Te Moge dhoilla bodhoilla hotá ókkol tulédde, ín añára leká fottor hotá ókkol ín añára fúnir. Te hétolla Moge direct duniyar mazé forhac ói giyé ki, Moge Kubai óicco tuadde. Kubai óicco goríbolla tuadde, tará híyan tuadde. Taráttu beggún asé. Taráttu naingan sáte den ruwa goré de beggún Bormar military taráre facility di rakí, di rakí baade yó tará ki goré? Arkaniyaré sira goríbolla duñredde, añára sira goríbolla duñredde no. Añárar hókkan, añárar bafor dinna hók, mosóid, madrasa, añárar zedún niki nuksan goríbolla, hín añára wafes saidde. Hotá añárar ki gollot ór, ki sóiyi ór, onora hoiyó. Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain muúmikká, muúmikká onora zedún BDB goríba, ar zedún hotá tará hoiba, dhákot hotá gura mikká gorí gañri diyo Bormar border. Yián Bormar zaga. Yián Appang, yián Bormar. Yián honó Rohingyar hálika no. Hotá ki hoitó saidde buijjó gom gorí, damakor mazé aníyo. Politics kéla de beci cúndor gorí kéla óre. Hotá buzí faijjó na? Etolla onora Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain, onorare icára gorí dite saidde, hotá céc gorí felaiyum. Zodi tuáñra héndilla muúmikká zodi BDB goró de hotá añí hoi di onora direct seriously no loiyó. Añí tuáñrare seriously hoi fari de héttor manúic no. Onora hotá yiánore sisai gorí, sesiri gorí baade añí hoi de hotá yián, onora zodi, onorattu gom lage de gile, onora loiba de, noóile diya no foribo, hono osubida nai. Tuáñra zodi báfi sinti sai yián zodi diya no fore tóile no diyo, ar zodi faro tóile hotá hoi de yián zodi onorattu kaini goró de gile, oto oto de gile, onora yiánore goriba. Ekkán gura mikká Bormar border diba. Añára ze decót zai zai, Malaysia táki, Saudi Arab táki, Singapore táki, añárare Bormar buli hoi, añárar zehón añctho añctho mazé Bormar buli hoi asé de. Hotá buzí faijjó né onora? Te etolla onorare añár torfóttu zeddúr asé, heddúr onorare icára di di. Hámaka kafer decót geleyo, dec zettót tuáñrar, yián tuáñrar border, yián tuáñrattú ki gora foribo, hámaka thákottu laga foribo. Tuáñrar gán tuáñra laga, tuáñrar gán no lage, añárar gán edin no hoijjum. Yiáno laga foribo tuáñrattú. Tuáñra muúmikká yián mazé aiccó uthó foribo, to añí yián dekír, yián tuáñrare añí zana di de. Cúkuriya gorí, eçé hotá aró beci asé. Añí next video mazé onorare cúndor gorí fúna diyum, buzái diyum. Aró kessú beci zoruri hotá ókkol asé, murubbi ókkole hotá hoiyé de, éilla hotá ókkol asé, ín añí onorare tuli diyum. Cúkuriya gorí, hotá lamba ói giyé goi. Allar waste meherbani gorí maf gorí diyo. Añárar hók jamator báiyaindóre Allah taala hár thaimot endilla ekkán dilor mazé kúci aiyé de báiyain. Bormar military de Bangladecor sorkare ki hotá gán hoiyé hoitó gele, beci kúci lage de hotá hoiyé. Hotá buzí faijjó né? Te etolla onora bec gom óile maf gorí diyo. Bangladecor military, Bangladecor military de Bangladecor public e hoódde, Arkan Rohingya Salvation Army zodi goli zar zodi gele añára yián Cottogram só yián basai no faijjum en hoódde. Hóbor cúndor gorí fúniso, ki hoiye só, tarár mukóttu hotá kini elo. Kiyólla hoiye de mamela yián. Hotá yián hoile de aró lamba ói zaibo, emre kani koi fari sai. Ze murubbiye añárar mehénnot goríyore tuáñrare foida gorí di giyé goi, foida goijjó amar, nauzubillah. Onorare banai di giyé goi. Aijja híbar wase táile tuáñra ki gorí faro? Mogore duñrai duñrai nizakur Mog zin asé, sobbung zin asé, inore dilor mazé ekkán endilla bosok gola di faijjó de tuáñra fura koum Mog zedún asé edúnore. Eçé buli no, bana Bormat buli no, bidecót Amerika zeçé zeçé asé, hétarar bóttu, hétarare lori zaibólla hukum goródde. Farattú neli zaibólla, fara uri zaibólla. Hotá buzí faijjó né? Kiyólla? Zan do yar de mare yar muúntu honikka duniya yián no za. Maralla marile tuáñr rasta no nelibo, no marile zindigir mazé rasta no nelibo. Te etolla bazi ól, boddo ól, kessú mojburan hotá onorare hoó buijjé. Te hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain murubbi ókkol zedún asó, onorare añár torfóttu dilor bútottu cúkuriya, dilor bútottu dua, onora bec gom óile onora maf gorí diyo. E hoiyóm de hotá gán ekkán onora demakor mazé rakíyo. Borma hoóde híyanor border ekkán dhákottu lagiyé. Hoiyóm de híyanore cúndor gorí age bábi cíndi sai, ódode óile loiyó, ódode no ódode gile no loiyó. Yián tuáñrar benda, tuáñrar matter. Añí hoiyí de yián añár matter, añí hono tuáñrar seriously hoiyí de no. Tuáñrattú gom lagile goijjóm hoiyí de. Cúkuriya, bec gom óile maf gorí diyo, like, share, comment goró de báiyain, maa bóinain, baf báiyain, zedún asó añárar bóinain diyo, onora añár hóbor beci fúnot asó. Tuáñrare beci beci añár torfóttu bóin hísabe, maa hísabe tuáñrare beci beci cúkuriya. Meherbani gorí social media mazé hono báiyain de hone giyé propaganda goríbolla, hoijja goríbolla fikir yián no goijjó báiyain. Ehón hoijja diyar thaim no, ehón azzonor thaim no, thaim no. Tuáñrattú Moge hoódde zuab do. Moge hondilla hondilla hotá ókkol hoódde tuáñrare fúnai eçé. Bangali, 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 kúa lare Bangali, taráttu zobin nai, taráttu rei nai, taráttu dec nai. Héen hoiyé mui eçé lusu gorí aiccí de, ítara añáráre zulum gorér, meddin gorér, hána sun héen hoódde añára. Héndilla hoódde foijjonto tuáñra, ótoto tarár boda zibiballa tuáñra zin asó, hínore hoiddúa. Cúkuriya gorí bec gom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.